North East o khobwi Tripura o abono puila Tiprasa takhuk borom gwnang Sunil Koloi Journalism and Mass Communication course paimani yagulo professor o join Tripura University o romani abono puila Tiprasani bisingo record nukjak kha. Teibo saimanphikha unreserved post o manmani kokrokno bo. Bo khoroksa Tiprasani bisingo belai khe kwrwng wngmani sijakkha. Tei doctorate degree o AJK Mass Communication Research Centre, Jamia Islamia, New Delhi. Bini record o bo saimankha Asia bisingo kaisa best performance wngwi sinimung mankha. Tei bo bini rwngswrwngmani bisingo tongphio intervention of cinema tai digital technology democratic to empower the indigenous Kokborok speakers. Tai bini kok sama rokbo public rokni bwskango tongmung chamung hukumu mukumu agini kokthai kokmung twiwi belai khe nangkukmani kok sao. Tripura o age ni simi 21st century aborokno complete course khai phaiwi Doctor Sabina Kitwa ni phunukjak lam ni bisingtwi bini belai no swrwngmung mankha. Doctor Koloi sakha, Bubagra Pradyut Kishore Manikya Debbarma tei Rajmata Bibhu Kumari Devi borokni chubachu ni bisingtwi bo belai swrwngmung mankha. Tai baisa bwkhago bo chubajakmano saimankha Doctor Krishna Shankar Kusuma tai bini logi song Doctor Deepak Upadhyaya borokbo support tei utsaho rwkha. Bini babu Bipin Chandra Koloi lai thangnai bisio bo bwslano samungrogo success nugwi belai khe tongthokjakkha tei kungchukjakkha. Hambai. And it's a wonderful discussion. Now we can go ahead and formally. Really evolved into a very rich work, Sunil. Very rich. Or do you have to? I will take up. So, one cup of tea.